Iqnan ya dzawgeuf lar garkawv nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Garkawv ghawqkawr-awq de arlawq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, iqnan aqduimaf naeq-aer jawrluf-eu aqma aqda, yawqha-euq cawq, yawqha-euq aqjeq nga, khaqdzerzaq gaqdui dui-eu ghaq, nawr gaqdui dui-awr nae nawq-anr gaqdui dui-eu ghaq laer aer-eu lawr hawr khawfni, iqnan Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bae maq, aqjeq nga laer ngeur nar, maqdaef dzaq nya-eu tiv-anr jawr-eu taef mae. De arlawq, iqnan uvlanr-eu jeq garkawv nar ghawqmya jeq arlawq jav-eu mae. Aerkhawfni mirtsaq khoertav uvlanr-eu jeq-aq, aqjeq paerkhanq dur-awr nae, aqjeq aqjox-aer daef-euq lawr hawr khawf, aqgeu jeq aqjox janr nae, nawq-anr bae-euq maqbi deuq lar ler janr lawr hawr khawf, Miqyaer nae uvlanr-euq jeq-anr maqkeuv-a laer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer yawqha siqduq-eu nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer taef-aer siqnya-awr, aqdui Miqyaer naeq-aer maqjawr-eu nar, Miqyaer khawfni aqdui-anr uvlanr-eu zawr ma-aer shaq mae. Iqnan tiq ghaq ngar nawq-anr gaqsaef-eu le hawr khawf, nawq ngaq-anr maqgaq nar, nawq-anr uvlanr nya maer laf laer ngeur-eu nar, uvlanr-eu ghaq maquvlanr hmq nya. Aqjeq mirnae, nawr khar ir gar ngar, nawr khar ir gar ngar maquvlanr nya. Aqjeq mirnae maquvlanr nya nga laer ngeur nar, ngaq nae uvlanr-eu gar nawr maqdaef-eu baqda mirnae, Miqyaer jir ni heulof-aer dur mae laer noeq nya ngaq-euq gharduq nar arlawr, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq mae. Lawrma deuvma yawhuiq 8 yawnyir 28-anr bae aertaq-euq mae. Aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr bae aqyawf yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq lof-aer, iqnan aqdui Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer siqnya-eu tsawrhaq-anr nar, iqnan Miqyaer-anr aqjeq mrnaeq le. Miqyaer bi gaq ni aqdui aqjeq mr kar de, mr laer ghae le. Teumirnae Miqyaer gaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae laer dawq heudawq nawmaf-anr narhaq ngae, Miqyaer maqgaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae lor laer narhaq nar, nawr ngaq-anr bae aqjox-aer tawqkhof paq nga. Miqyaer aqjox-aer aerkhof paq nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, iqnan, de, iqnan nawr Miqyaer-anr gaq mir-a laer taef-aer aer-awr nae, arlawq, daef nar Miqyaer-aq nawq-aq, aqjeq nga autonomous laer aer nga nae aqyawf-anr yawf gaq-eu mae. De, nawr Miqyaer-anr gaq-eu nar, Miqyaer nawq-anr maqgaq-eu laer-aq maqjav-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr maqdur mae. Uqshawq-a taef de. Aqdui tsawrhaqzaq nar, ngar aqyawf-anr gaqsaef taq ghae-awr nae aqyawf maqgaq-eu baw-eu mae. De, Miqyaer nawq-anr gaqsaef khawfni, nawr Miqyaer-anr maqgaq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Uqshawq-a taef lawr-iq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, heugar aertaq-euq nar aqjox aertaq nga nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr aertaq-euq aqjox aertaq nga nar, Jaceuq-eu deuvma yawhuiq 46 yawnyir 1-anr nae aertaq-euq mae. De arlawq, huq ghawqkawr nar, ardanq baelar-eu nar lof-aer baelar nga, aqjox baelar nga. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Nawr Miqyaer naeq-aer jawr ma lor. Ngar ghawqmya pov aqdirmaf aqcawq-anr nartaq nar lawr. Paqlaq-anr bae naeq-aer nartaq-euq nar, paqlaq nar paev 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 laer ghae-a lawr. Ghawqmya ghaq paqlaq-anr dzawgeuf taq-euq mirnae paev paev laer ghae-a lawr. Heumya laf-anr heugar oekeuv ma de laer aer-eu nar, heugar oekeuv ma de laer aer-eu nar, tav laer oekeuv taq nae dawq-eu mae. Aernar, oekeuv nar, nawq-anr bae tiqghaq nav nawq-anr maqtoq-a, aryamq lavtsaq taq nae oe-euq baqda mirnae, ngar heugar jawr ma de laer, nawr aqgar jawr le laer, aqdirmaf toq ma nae, aqdirmaf aqkaqzaq nar toq ma nae, ngar oekeuv taq ma de laer. Aerkhawfni paqlaq-euq nar, gawr oekeuv-eu nar, tav laer oekeuv-eu nae, aryamq tsaqtsaq-aer tav laer oekeuv-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, paqlaq-euq zanr ghawqmya Miqyaer naeq-aer zawr ma-aer tsaq. Miqyaer-aq, taf laer nawq-anr aertsaev taq-euq nar, aqyawf nae bif ma laer aertsaev taq-euq nar, taf laer bif-awr, aqyawf nawq naeq-aer jawr ma laer aer-euq nar, taf laer jawr-eu mae. Nawr yawmr paq-aer sharnoeq, nawq-anr gaq-eu tiq ghaq, taf laer nawr nawq nae aertsaev taq-euq nar, arlawq, aqyawf nae aertsaev taq-euq nar, nawq-anr gaq-eu baqda mirnae saf laer aqyawf jawrduq nawq nae ha aertsaev taq gar heugawr jawr-eu mae. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae, aqyawf nawq-anr bae aqjeq nga, aqyawf nawq-anr bae maqbi piqwaq-anr mawf-a. Arlawq, nawq-euq nuima khoer ghawqshar shaq-aer maqbi ghae mawf-a. Aer-eu lof-aer khawf, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bae ghawqshar shaq-aer ghawqmya pov janrnaeq, Miqyaer-anr bae ghawqshar shaq-aer ghawqmya pov janrnaeq mae. Miqyaer nuinoeq shaq nya mae laf laer aernar, ngaq-euq noeq-aq Miqyaer nuinoeq shaq nya-eu dur. Aerkhawf, aqduimaf nuinoeq shaq-eu lof-aer shaq-eu maqngeur ya. Arlawq, aqjeq mirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-euq gharduq nuinoeq sharni tiq ghaq-iq maqjanr-eu law hawrkhawf, Miqyaer nuinoeq shar-awr, Miqyaer nuima tsaqni daef-eu nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr tsaqler mae laer aernaeq mawf nya. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Miqyaer nawq naeq-aer tiqjawr-iq maqghawq ir-a. Miqyaer nawq naeq-aer tiqjawr-iq maqghawq ir-a. Nawq-euq myavnuiv, nawq-euq pyawqnaq, nawq-euq khaqmae, nawq-euq nuima, nawq naeq-aer ghawq ir haw maeq lor. Gaqtsaev haw maeq lor. Dov ir-awr nae nuima yawq gar yawq jav haw maeq lor. Maqjav ya haw ya. Nawq-euq myavnuiv nawq naeq-aer maqjav ni dov ir haw maeq lor. Arlawq, aqcawq nae kanqdov-euq maqngeur nar, aqgeu ngae maqkaq, yawqha-euq arsaer yawqha naeq-aer jav nar, Miqyaer aer-eu, nawr nga, nawq-euq mawrdo deuq ngaq-anr durni baetaq de laer Miqyaer heulof-aer aer ya. Heulof-aer aer-a de. Ardanq bae-euq sanqbof lafkhoer, teumirnae Miqyaer nawq naeq-aer yawqjawr navluf jawr-eu mae. Arsaer yawqsaer navluf nawq naeq-aer tsof-eu lof-aer Miqyaer nawq naeq-aer yawqjawr navluf jawr-eu ma. Tov-aer mar-iq, nawq-euq arsaer khoer aqjeq mrluf le. Nawq-euq nuinoeq khoer aqjeq mrluf le. Nawq-euq nuima khoer aqjeq mrluf le. Nawq-euq Miqyaer aer-eu aqyawf-anr durni bae maq laer aer-eu nar, Miqyaer narmaer tsof ngar-iq, Miqyaer myavnuiv tsof ngar-iq, Miqyaer aqjeq nga yawqjeq navluf nawr jav-eu jeq jav ngar-iq, tov-aer mar-iq, nawr Miqyaer-euq arsaer khoer yur-awr nae aqjeq mr-eu laer ghae le. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer taqngaer de. Nawq-euq gaq-eu ghaq nawq naeq-aer yawqjawr navluf maqjawr nya yar. De, aqyuif aqnyir deuq arlawq, nawr yaler ghaq nawq naeq-aer yawqjawr navluf maqjawr naeqlaf yar. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-euq pyawqnaq bif-awr nae nawq-anr bae-euq baqda mirnae, Miqyaer nawq naeq-aer tiqjawr-iq maqghawq ir-a laer bisiq mawf nya. Ghawqshaq shaq-aer noeq maqdov ni, haeqnymr โควิด nargawr pyeuflar-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, ngaq paeq-euq nymrjir lafkhoer Miqyaer maqjawr-eu ngeur jeq nya laer noeq nya lor. Ma, Miqyaer nawq naeq-aer maqjawr-eu maqbaw-a. Jaceuq deuvma yawhuiq 46 yawnyir 1 lafkhoer, Miqyaer-aq aqdui-euq ghoeduq hawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, shaq-eu zanq-eu aryamq lafkhoer aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu deuvma yawhuiq 46 yawnyir 1 lafkhoer, ardanq baelar-eu naeq-aer Miqyaer aqdui-anr aqjox aernaeq laf-euq nga laer ngeur nar, Miqyaer-aq, Miqyaer-aq laer aernaeq laf nga. Aqdui-euq ghoeduq hawr-eu, aqkaq dawq nae gui ma de heu de, aqdui ghoeduq hawr-eu, de, aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, de, aqdui ghoeduq aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, de, Miqyaer-anr bae maqghoe ni maqngeur, aqdui-euq ghoeduq, yawjeq ma jav nga irjeuq jeuq le ngae tiqjawr, aqdui sanqnyiq tiq mq povmawr nar, sanqnyiq-anr byartawf-awr nae jawr nar, irjeuq arnavni jeuq le-euq lawhawr khawf, ircuf arnavni huiqle-eu lawr khawf, sanqnyiq-aer hmq aqjeq nga zif-eu mirnae, aqdui nyaf-anr maqbuq dzaq nya-eu lof-aer, aqdui-euq ghaq pyeuf-eu ma laer aermawf-eu mae. Aqdui ghaq pyeuf-eu ma laer aermawf mae. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae iqnan nawr ghawqshaq shaq-aer ghae nya laq? Nawr noeq maqdov nya laq? Aqjeq laer aertaq nga, ngar nawq-euq ghaq pyeuf-eu ma laer aertaq. Miqyaer nawq-euq ghaq pyeuf-eu jeq mar-iq, nawr aqgeu gar ir ghae khawfni, nawr ghawqshaq shaq-aer taqpar ghae. Aqjeq mirnae Miqyaer aer-eu, ngar nawq-euq ghaq pyeuf-eu ma. Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq hawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf nawq-euq ghaq pyeuflar taef-a. Tiqpov-aq nar uqduq kawv nar, yapaqlaq dzaq-awr nae taqler-eu lof-aer, iqnan garkawv maqmawr lar-eu jeq uqduq kawv lof-aer maqdur-a de. Maqmawr lar gar aqdirmaf nargawr naeq-aer jawrluf-eu baqda mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu nga. De, aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. De, aqyawf-anr ghoe-awr, aqdui-euq, Miqyaer-aq aqdui-euq ghoeduq hawr-eu aqyawf-anr ghoe-awr naqba tiq nyiq aqdui-euq ghaq pyeuf-eu. De, smr, shaq-eu zanq-eu aryamq lafkhoer aqjeq-a laer aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. Tormar-iq, ngar shaq mir-a, ngar zanq mir-a. Or, Miqyaer-or, ngaq-anr zanq laer mir-a. Nawq-anr cawba naeqlaf mae. Aqsur ghaq-aer ya tsafgaq nga. Miqyaer-anr tsafgaq. Miqyaer-anr tsafgaq. Arlawq, ghawqmya pov nawr ngaq-anr aqjeq maqaer de, ardanq bae ngae nae ngaq-anr aer law nawr, nawr cawba nya-eu ma nae, aqyawf-euq tavnaeq-aer nawq-anr cawba nya-eu tavnaeq-aer jawr-eu nar, arlawq, hawtiq pov-aq nar, baf garkawv, baf janrmawf mir-a laer noeq nar, anpeu le nar, paqlaq nae anpeu naeq-aer siqnya-eu nar, aqyawf cawba nya-eu mae nawq-anr bae. Teumirnae iqnan-aq, arlawq, nae anpeu-euq yawsanr nae anpeu bae-euq Miqyaer, aqdui-anr bae-euq Miqyaer naeq-aer aqduimaf jawrluf le. Arlawq, aqduimaf jawrluf le. Aqduimaf aqjeq shaqzanq mrpar par za-eu heu-aq, tiqdeuv tiqdeuv-anr bae aernaeq laf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, khoermirnae nyiq gar paraer taq-euq khoermirnae, mirtsaq tanqkhawr nyaeqlar-awr gawqjawq deuq iqmalavshav dawq dan byav-anr jir khawf, ngar maqguv. Arlawq, aqjeq mirnae nyiq deuv tiqdeuv aertaq-euq, aqjeq aertaq nga laer ngeur nar, gawqjawq deuq iqmalavshav-anr gaq byov ur-awr, yawqjeq navluf mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq gaqpyav gaqshaq jir khawf ni aqnyir de, ngar maqguv. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae ngar maqguv. Aqjeq shaqle zanqle law hawr khawf maqguv. Aqjeq mirnae, ngaq-euq ghoeduq ngaq-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae ngar lepeuq ma laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu deuvma yawhuiq 46 yawnyir 1-anr nae gui ka laeq nar, tov ghaq pyeuf-eu nawq-euq, nawr ghoeduq pyeuf-eu nawq-euq ghaq pyeuf-eu, shaq-eu zanq-eu yamq lafkhoer aqdui-anr cawba-eu ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, mirtsaq tanqkhawr nyaeqlar-awr gawqjawq deuq iqmalavshav dawq dan byav-anr jir khawf ngar maqguv laer aertaq mae. Ngar maqguv laer. Aqjeq mirnae, Miqyaer bipyeuf lar-euq baqda mirnae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq uqshoe Lawrma yawhuiq deuvma 8 yawnyir 28 lafkhoer, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq bidov lar ma aermawf-eu nar, arlawq, mirtsaq heusiq lafkhoer yawdoer jeq arnavni jav-euq law hawr khawf, Miqyaer maqgaq-eu tsawrhaq-euq gharduq nar, yawdoer jeq jav-ir gar dur-eu mae. Miqyaer gaq-eu tsawrhaq-anr bae aqjeq aertaq nga laer, yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq ghawqmya pov, Covid nargawr narlar-euq nawq-anr paeq-aer bae aqjox jawr aqjox ghae nya. Aer, ngaq paeq-aer peu tiqjeq maqghae, pawqkavtif mir-a-iq. Yawqnan navluf dzaq-eu khawf jav, danr-eu khawf, or, yawqjeq navluf jav mir-a tiqjeq. Maqshaq maqzanq nya-iq. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr bae yawmuiq jeq bidov lar ma. Teumirnae, haeqnymr nar aqyuif aqnyir deuq arlawq, tiqpov-aq nav ngaq-anr meuq-anr bae maqjawr ni danrtav jawr mawf nya. Danrtav jawr-eu nar, nuirgawq maqgawq ni bawrtsanq-anr cancan-aer, arlawq, Arjir hmq beuv bar beuv bar-aer jawr nya tiqpov-aq nar, ngar nyiq pov ma heugar bi kaf tuv-eu. Aqcawq nawq naeq-aer nar-eu gawr deuq naeq-aer nawr laer dawqpae jawr-euq mirnae nawr ya kaf tuv nga aer-eu gar uv uv jawr-eu tiqkar maqir nya kmrcaer lafkhoer taef. Aryaq-anr myav lafkhoer aqgar noeqlar nya nar, khoerbav danrtav tavkov-anr bae noeqlar nya. Ca oeq tiq hmq yur-awr miqbeuv tiq hmq yur nae khawfni, arjir beuv-ir ma laer tov noeqlar nya. Aer-eu lawhawr khawfni, Miqyaer ngaq-anr heugar bijawr-euq baqda mirnae, ngar heugar jawr ma. Arlawq, ngar heugar jawr ma. Yawmuiq jeq bi dov-awr mae. Teumirnae ngaq paeq-euq nymrjir lafkhoer khawfni, aqjeq shaq-eu aqjeq zanqnya laer aer-eu, tiqghaq nav aqdur-aer lawr haw-euq lawr khawfni, yawqbyanr navluf yadzaq-awr, yawqjawr navluf dzaq-eu dawr-eu jeq jav mir-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq heu-aq aernar aqjeq nga, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq bidov lar ma laer aer-eu nga. Aermawf-eu nar, yawdoer jeq jav ngae nawq-anr yawmuiq jeq bif ma laer aermawf-eu mae. Miqyaer maqgaq-eu tsawrhaq yawdoer jeq yamawr-euq lawr khawfni, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq-anr bae ngar yawmuiq jeq bidov lar ma laer aerluf-eu mae heu nymr. Teumirnae zanqler paq-aer ghae mir-a laq. Aqcawq shaq-eu zanq-eu heunav nar shaq-eu zanq-eu nar, aqyawf paeq beu bisiq-ir nga jaer, aqyawf paeq beu saengkanr jawr nga jaer, heugawr jawr nga jaer, heujeq zaq nga jaer, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq-anr bae yawmuiq jeq bidov lar-eu, Miqyaer uvlanr-eu tsawrhaq bipyeuf lar ma. Yapyeuf taef-a. Arlawq, nyiq deuq iqmalavshav aqjeq laer ga byov-aer-awr, aqjox-aer gaq, iqmalavshav-anr bae gawqjawq byav urjir-euq lawr khawf, nawq-euq gharduq, arlawq, nawq-euq nymrjir lafkhoer-euq jawr-eu tsawrhaq gaq ur byav ur gaq aer maqngeur nga. Miqyaer-anr bae, arlawq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr ma. เธอกลัวอะไรอ่ะ ฉันอยู่กับเธอไง ฉันอยู่นี่นะ ฉันอยู่นี่นะ Tiqpov-aq nav yawqha-euq zaq narlar nar, aqda gar jawr ma de li-ur de, aqda gar jawr ma de bur de, nar yawqha-euq zaqmiqzaq nar nar ฉันอยู่นี่นะ จะคอยดูแลเธอนะ ไม่ต้องกลัวนะ นะ อยากกินอะไรไหม laer dawqpae jawr nae hawpir naeq lawr, dawqpae jawr nae hawpir naeq. Miqyaer jeuq aer nga, aqjox aer nga nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, tiqghaq nav lorkeuq zif nae can-eu, arlawq, dawqcar car car can-eu mae. Aqjeq siqlar nga, Miqyaer nawq naeq-aer jawr nga laer siqlar nga. Ngar nawq naeq-aer jawr ma de. ฉันอยู่กับเธอ ฉันอยู่กับเธอ อยู่เคียงข้างเธอ Arlawq, Miqyaer ngar nawq naeq-aer jawr ma le, ngar nawq naeq-aer jawr ma le laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, smq deuv tiqdeuv-anr bae aqdirma, aqjeq oeq deuv tiqdeuv-anr, Miqyaer-euq meuq hawr-eu huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq nymr-anr laqkhaq caer-eu nuisar za-eu jeq haer-anr lef-eu lawrgawv tiqgawv yoer-eu mae. Par gui ma siq de, Miqyaer-euq meuq hawr-eu, nawq-euq nymr Miqyaer-euq meuq bipyeuf lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq mawfnya. Nawr meuq-eu ir ngae nawr laqkhaq maqcaer. Mr ngae ba ngar, nanrtav jawr ngae arlawq, ngaq-euq aryuif maf-euq lof-aer-a arlawq, gar mr duidui-awq laer, yaqdoer mqdoer ni aerdawq narhaq de laer aer-a. Meuq-anr tiqpov sheuq-eu nae paer-anr paer shuif zeur nae bidm ma laer, pyawqcoer caf zeur laq-ir ma, meuq-eu ir nae nawq-anr sheuq-eu nae ir ma laer aer-a. Laqkhaq caer-eu baqda mirnae ircuf teu pipir-aer, arlawq, ircuf argaqlaq-anr khawf ur nae, argaqlaq laer aer mae nar, keqlawq laer nga nae keqlawq, khawf ur nae ircuf khawf khawf-aer khawf byan taq-aer bijav-euq ma. Ghawqmyanr maqghae-aer ngaq ha meuq-eu ya ir-a ur-ir laer, ngaq ha meuq-eu ya ir mae laer, aqcawq meuq-eu, meuq-eu ya ir-a laer, meuq-anr aqjeq jav ma, meuq-anr yawceq navluf jav-eu mae, meuq-anr yawma-aer muiq-eu jeq jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer jeq aer nga, nawq-euq nymr meuq bipyeuf lar ma laer, meuq bipyeuf lar ma. Ircuf yoer-eu lof-aer nawq-euq nymr bi yoer urle ma aernar, yawqjeq navluf bijav lar ma laer mawf-eu mae. Meuq, meuq-anr bae aqjeq-a, nanrtav-euq yawqjeq yawqnavluf ur-a ngeur-eu jeq gawr daq anq ler-eu mae. Arlawq, nawq-euq irkanr bibyan le ma. Nawq-euq pu-anr bae bibyan le ma. Nawq-euq uqduq tanqnymr-anr bae bibyan le ma. Nawq-euq nuima-anr bae bibyan le ma. Miqyaer-euq meuq hawr-eu huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq nymr-anr, arlawq, laqkhaq caer nuisar za-eu jeq haer-anr lef-awq lawr, lawrgawv tiqgawv yoer-eu mae laer aertaq-euq mae. Haer-anr lef-eu, haeq nawr ngaq nae haer-anr lef-euq beu le-eu. Heu-aq ngaq nae yur nae oe ma lawr, arjir-eu mawr ngaq nae beusaef ma lawr. Ghawqmya jeq aqdui paeq-eu irkanr yoer-anr lef taef-a. Miqyaer ghoe-eu tsawrhaq-anr bae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr bae, Miqyaer aqjeq nga laer, Miqyaer-anr bae nuisar za-eu tsawrhaq, nawq-euq nuisar landaeq ni muiq mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawr ma laer, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu nar yawqjeq navluf jav jir-euq laer ghae mae maqngeur de. Tiqghaq nav jawr ma lor, Yeqsur Kali-anr maqya hageuf ni. Tiqghaq nav jawr ma lor, Yeqsur Kali-anr maqjan lar-aq laer aer tiqghaq jawr ma lor, kawrma-aer, Yeqsur Kali nawq-euq nuima lafkhoer bijawr le-awq. Muiqdui dui-eu meuq nawq-euq nymrjir lafkhoer javle taef-a. Miqyaer-euq meuq javle taef-a. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq javle taef-a. Miqyaer-euq hawpir-eu jeq nawq-euq nymrjir javle taef-a. Ngaq deuv tiqdeuv-anr bae pav aertaq-euq, meuq khoer meuq-anr Miqyaer jawr-awr tiqjawr-iq maqcawv-ir nya laer aertaq-euq mae. Arlawq, meuq-aer meuq-anr mae, Miqyaer jawr-awr tiqjawr-iq maqcawv-ir nya. Aermawf-eu nar, nawq naeq-aer Miqyaer jawr-awr nae tiqjawr-iq maqpar bi cawv-ir ma laer aermawf-eu mae. Yawqjawr navluf smrmuiq bimuiq ma. Yawqjawr navluf nuisar biza ma. Cawv-ir-eu jeq jav-eu nar, nuima cawv-eu jeq gawr jav-eu mae. Mrpaq narhaq de, cawv-ir-eu jeq-aq gar jav nar, nuima cawv-eu jeq gawr jav-eu mae. Shar-eu jeq aqgar jav nar, shar-eu, shaq-eu jeq aqgeu gar jav nar, arlawq, Miqyaer khoergawr jawr-eu loq-eu mae. Teumirnae, arlawq, Miqyaer nawq naeq-aer bijawr nar, meuq heumeuq maqpar bi cawv-ir ma. Miqyaer nawq naeq-aer jawr nar, nawr maqya cawv-ir-a. Maqya cawv-ir uqtaf, uqmaq maqbyav zarzir-a daef mae. Yorhaq deuvma 3 yawnyir 16 lafkhoer aertaq jawr aertaq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaq maqbyav zarzir-a daef mae. Maqpar bi cawv-ir ma laer aertaq-euq mae. Ngar maqcawv-ir tsawrhaq pyeuf nya. Aernaeq shir nawq, nawq-euq nuima-anr bae, ngar-aq maqpar ya cawv-ir mir-a. Aqjeq mirnae, ngar maqpar ya cawv-ir ma. Nawq-euq nuima-anr aernaeq shir, ngar maqpar ya cawv-ir ma. Aqjeq mirnae, nawq-euq daef-eu saflar Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali nae lavsav naeqlaf-eu mirnae, maqpar cawv-ir ma laer aernaeq sher. Aqyawf cawba le mae. Arlawq, aqjeq mirnae maqya bi cawv-ir-euq, aqyawf cawba le-eu mirnae maqbi cawv-ir laer aernaeq laf. Teumirnae, Miqyaer nae bi cawba paq-aer yawdaef daef kar-eu. Miqyaer nae ghawqshaq bi gaq paq-aer yawdaef daef kar-eu. Miqyaer nae guiqlanq bibif paq-aer yawdaef daef kar-eu. Miqyaer nae bi uir haw paq-aer yawdaef daef kar-eu. Miqyaer nae bi taef shawf paq-aer yawdaef daef kar-eu. Tiqpov-aq nar, nawq-anr bae zawr ma-aer gaqlar paq-aer nga le nawr-aq laer taef shawf lar-eu mae. Miqyaer nae taef shawf-euq lof-aer mqbaq dur ya. Yawqha zaq-anr bae uqduq bafdav-awr nae gaq mir-a de laer shawrtsur naeq shir nawq. Nawq-euq zaq arnavni nuikhanr shir-eu ngamaf, Miqyaer nawq-anr bae iqnan shawrtsur naeqlaf taef-a. Nawr Miqyaer-euq yaerbof-anr bae narhaq-euq luf-eu baqda mirnae, mirmir mirtaeq shir nawr, mirmir mirtaeq-awr, Miqyaer-or, ngaq-anr shawrtsur naeqlaf laer, Miqyaer nae ghawqshaq bi gaq paq-aer daefnya-eu lof-aer nuikhanr shirlar paq-aer tiqjeq maqjav-a. Iqnan Jarlif tiqdeuv gui-awr nae arsaq saq mawf nya. Yawhuiq 50-anr bae, yawnyir 15-anr bae aertaq-euq lof-aer aertaq-euq, aertaq nga laer ngeur nar, Jaceuq-eu deuvma yawhuiq 50 yawnyir 15-anr bae lof-aer aertaq-euq mae. Aqjox aertaq nga tiqkawv lof-aer guiqlanq kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, tiqkawv lof-aer narhaq ma. Aertaq nga, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, ngaq-anr kur-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq-awr, nawmaf ngaq-anr jaceuq taef-a. Shaq-eu zanq-eu jeq javle ngae ngaq-anr kur-awq. Miqyaer-or, Ngaq nuima maqsar nya. Miqyaer-or, ghaqpaeq nymrjir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle nga. Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawr naeqlaf, ngaq-anr kur-awq laer, sanqpaq Daqbir shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, tiqghaq-ir-a, aqjeq ghae mirnae, meuq khoermeuq lafkhoer huiqdui dui-eu ghaq, huiqdui dui-eu ghaq, sanqpaq aqyawf-anr taeluf-eu, aqyawf-anr saef-eu laer taeluf-eu mae. Aryaq meuryaq lafkhoer sanqpaq Daqbir aqjox janr paq-aer-awr, aqjox janr paq, nawr nawq-anr bae huiqdui dui-eu nayawr, huiqdui dui-eu sanqpaq tiq ghaq nawq-anr bae saef-eu laer tae-a laer nar, nawr aqgar caev zaf-ir nmr. Sanqpaq Daqbir aryaq meuryaq lafkhoer sharnoeq maqdov-a. Dawq heudawq aernaeq mawf mir-a. Aqjox-aer aer ngaq laer ngeur nar, yawhuiq 15-anr bae shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, ngaq-anr kur-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer aernaeq mae. Iqnan ngar nawmaf-anr bae dawqtsuv tiqdawq taef-aer aernaeq mawf-a. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer bisiq mawf mir-a. Miqyaer nawq ngaq naeq-aer jawr mae. Nawr Miqyaer naeq-aer jawr ma lor. Hawr-eu nawr Miqyaer naeq-aer maqjawr-eu, iqnan ngar maeq gar maqir-a. Nawq-anr ir-eu mae. Sanqpaq uqshoe ngaq nae Jarlif gui-euq Lawrma deuvma yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer aertaq, aqjox aertaq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr bae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aernaeq laf. Teumirnae iqnan nawr yawmuiq jeq bidov lar-eu hawr-eu yawdoer jeq bidov lar-eu khoer-aq, ngaq ir mq nga, nawq-anr ir-eu mae. Aqyuif deuq-or, shaqmya laq, Miqyaer-anr kur-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer aer-eu mae. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq bi keuv-ir ma. Laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer lafkhoer yurgeuf ler kar-euq guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nuisar maqza-eu deuq nuisar zalar nyani, Miqyaer-or, nawr ngamaf naeq-aer jawr nga laer ngamaf-anr siqlar mir-a. Guiqlanq huiqma. Miqyaer nawq-euq dawq ngamaf yagaq dzeur-euq ma. Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer Miqyaer nawr ngamaf-anr aernaeq laf-euq mae. Ngaq ha nawq naeq-aer yajawr ngae tiqjawr nuisar za mir-a. Muiqdui dui-eu meuq, meuq-euq meuqma-anr bae kharjav-eu jeq, ngaqpaeq-euq nymrjir lafkhoer bi yoer anr le-awq. Khoer-aq, nawq-euq nuima tsaq, nawq-euq nuikhanr shir-eu deuq mr-eu tsawrhaq-anr nawr bi yoer anr le taef-a. Aqda-or, mirtsaq khoertav jav-eu laev meuq ngaq ha maqzeur jir nya ya. Ngaq ha khar loq-eu jeq taef-aer nawq-anr shar-eu ma. Miqyaer-or, nawr zmq-awr nawq nae bif-euq jeq gardanr tsoeq-awr, ngaq ha zmq-ir ngae nawq-euq gharduq gardanr tsoeq ler-eu loq-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Guiqlanq huiqma. Miqyaer nawr ngamaf naeq-aer jawr-awr nae, ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-eu dawq khoer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bi gaq-ir-awq. Yeqsur-or, nawq-anr shar ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tiqdeuq ghaq nav jawr nar, Yeqsur Kali-anr hageuf nyani, nawr aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr sheuqghae naeq-awq. Aqyawfmaf-euq nuima-anr nawr jawr-ir-awq. Aqyawfmaf-euq nuima nawq-anr hageuf nyani gharduq, guiqlanq huiqma laer iqnan ya narhaq lar-eu yawqghaq navluf khoertav nuisar keuv-ir taef-a laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-eu lafkhoer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, Yeqsur-euq dawq-anr narhaq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr yawqghaq navluf khoertav bi keuv-ir-awr nae, nawr aqyawfmaf naeq-aer jawr cawba naeq laer, guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawq, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer arlawq. Iqnan ngaq nae yamaeq-eu garkawv nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae de laer mae-eu ma. Arlawq, teumirnae nawr maqngaer ni Miqyaer gaq-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awr, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq pyeuf-ir taef-a laer noeqtmq ma. Guiqlanq huiqma, Miqyaer bosav.